Dawilutnu kiangah, နားထောင်နော်, ကျမ်းစာဖတ်မယ်နော်, ဘုရားသခင် တန်ခိုးရှိတယ်နော်, ဒီကျမ်းစာ တန်ခိုးရှိတယ်နော် ci-in Lai Siangtho a sim pen tua nuntakpih gawp e. မင်းတို့ ကျမ်းစာဖတ်တာ ငါမကြောက်ဘူး, ကျမ်းစာ ဆိုတာ ငါလည်းသိပါတယ် ci kei, lau vet lo e tua dawilutnu maw. Tua ciang ka sung pana kei pen kha lampang a le ka sung pan khat ka sinso sang thuak peuhmah ve. Nang dawi aw, ken hawl lah ding maw ci-in ah. Ka lawmpan tua banga, a ကျမ်းစာ na, ကျမ်းစာဖတ်မယ်နော်, နားထောင်နော်, တန်ခိုးရှိတယ်နော် a cih pen tua dawilutnu ko kei awng kei hi ta maw. Hi maw ci tua ciang kei kipan ta. Kei zong kawk pah. ဝိညာဉ်စုနှစ်စုတွေ, ဒီကောင်မလေးနဲ့ မင်း ဘာမှမဆိုင်ဘူးနော်, ဒီကောင်မလေးထဲကနေ အခု ထွက်မလား မထွက်ဘူးလား ci-in ah ken a sam teng nuai, a pang khong beng gawp, nang dawi liantak. Kei Pasian vangliatna tawh nungta lo ka hiam, a lau ding sa hiam, na tai diam, na tai kei diam ci a mi khong lok gawp, a sam khong kang gawp, sam khong a sat gawp in a pang khong beng gawp e. Khalati khong zong thei laklawh, sin laklawh dan khat khong om kaih tak ciang zong lau zong nei tum khol lo e maw. Kilai khong mang nuam a sa mahmah in dia, a man lang saisai mahmah kai. A nui siusiu kin mi pang khong nih khong a tum phei man pawl in maw. Lungdam ei le maw, tuni in ah hih USA kong hawh pak ni in ah hih bangin ah hun manpha a ngah thei ding in ah hun manpha hong pia i Topa le vaihawmte Topa na thupha hong pia ngiat ta hen aw le maw. In ah kei pen ka khua Tuithang hi in ah, ka nu ka pa, ka pa En Do Pau hi in ah, ka nu Mang Khan Cing maw. Tapa nih le tanu thum nga a neihna lakah a neu pen nihna hi in ah. Hih USA bel hong kitheihpih pak ding Suan Gin pen ka pate unau a neu pen hi ven maw. Hi in ah, tua dan ka nu le ka pa le ka pian dan tua dan hi in ah, ka Pasian nasepna bel tu laitakin ah Rihkhawdal lam ah Nit kici ven maw, Haimual ciau ah tu lai ah AG pawlpi kem in ah om ing. Pasian thupha hong pia in ah, ka zi zong Sianu Zam Lek kici ven maw. Hi in ah tanu nih le tapa nih mah tawh om in ah, a tum pen nu zong kum 6 bang pha ta in tangzang ta ngei maw. Hi tutung Pasian thupha USA kong zin vai uh pen tua ZCA ci in ah, Zomi Churches Alliance ci in ah, tuate in ah amau kipawlna pawlpi 10 val hong na kipawl in ah, tuate in a khawmpi uh a guk veina conference Charlotte ah a tung hi in ah, tua a pawi sim ding a, ZCA conference sim ding a hong sap hi in ah, ZCA pawlpi a kipawlna sung panin ah Maryland pana pawlpi khat ahi Zomi Christian Church ahi a, tuate in ah Maryland a te hong sap hi in ah, a diakdiak in ah tua hong sam pen tua ZCA kipawlna pawlpi 10 sung pan tua Maryland a pawlpite sungah ka neu lawm ahi ka lawm Tul Khen in ah a siapa kiangah i pawlpi pan ah i zong mi sam thei i hih teh ka lawmpa Sia Tha Pau le ka khuapihte khat sam nung ci in ah Sia Kham Go Lian a cih tua ka lawm Tul Khen a pawlpi hong phutsak in ah tua Maryland a Zomi Mission Church te in ah hong sap hi ci in ah, hong samte hong gen nuam ing ei maw. Hih pen tom gen pak ni a kini le thu ngen cih pen ka thong kia ci ni, Tedim thong a thong lut ci ni. Tua ka thong lutna uh zong pen lawmte khat tawh lamdung a mi khat vok gawp in ah ka vok uh tak ciang a, tom gen mai leng mate hong kiman ci ni maw. Hong kiman in ah zan khat thong hong kikoih. Thong kikoih ciang a, palikte in hihte pen pilna pia ni ci in ah sam ahi lo lo hong metsak ci mai ni maw. A lomlom khawng kitan gawp ahih ciang a, tua hong tan khit a ciang hong ciahsak ahi ve. Hong ciahsak ciang a ka ciahsuk uh a leh uh ah thongpa mah cin ni maw, studio board mai-ah Tedim om ngei ten thei dih ve cin. Tua studio board mai-ah ka tun ciang a naupang khat in ah hong en en in ah ka sam met ka thangpaih ka heh suah leh ka thong ciah teng toi lo dia maw. E, nang bang dih hi zang in nia ciah a om puan a man. Ni veng ka tup leh kam le na ka sing leng kei mawk e maw. Tua le tua ka tup gawp pa pen palikte ta na hi in ah, palik thum khawng delh suk in hong man leuleu in ah, thong hong khum kik ahih ciang a, thong tuak inn tung man lo in tua pan a thong lut kik ka ciah tua nik a kini leh thong kia suk veng maw. Tua dan khat hi. Ai ve ha, zut don bel ka tawh ka cih mah bang kei bang. Zudawn lian bel sun tangpi a zudawn khawng nuamsa keng inah lawm le gual khawng mah tawh nitak vai kisil khin siset a lawm le gualte khawng tawh zusa kitua lawm le gualte tawh nui khawm liling a, zu nek nitak khawng suak ve maw, nitak an nek khit khawng a lawm le gual tawh zan kikhol kawm a nek khawng nuam a sa pen dan hi ngei a, zu nek nop lian thuam maw. Om tham e, zu nek kici bel. Ong it pen ding nu le pa nangawn nun zong ong kihta mai, ong itna zah ong it ngam lo hi mai in maw. In kei bang ka nu lian bang inah bang hiam ci hiam ci leh, ka nau numeinu kianga bangbang ai zong na upau pen ina om leh i lungkham mai, i lungzing mai, i dip kuakua mai. Zin henla ina om kei leh nuam zaw liang in teh cin a ka nu lian bang inah lau lua dip kua lua hi den kei tak cia a gei a om ding zong deih lo hi mai khat. Tua takteh nihna mabanah sum le pai zong kihaksa in, sum le pai zong kihaksa i cianga lawm le gual tawh zu ne leng lah lawmten ong taih niam mah bang in i taih nop niam khawng tua ni takteh nu le pa kiang ana sum kingen in hi. Ana i nget zawh kei leh kikhem hi mawk ai cia maw. Na bangbang ai zong nu le pa ten bel na zu nek uh poih mahmah in, innkuan sungah bangmah kizang thei lo sum le pai a bei hi den kei mawk inah ka lungkham mahmah eng ci ngaungau thei e maw. Tuate khawng zong nu le pa inah ong cih ngaungau te i bil kha mang thei lo e maw. Zu nek pen mi mai cikin nu le pa mai nangawn a maipha kimu het lo ahi lam pen phawk kik peuh mai ngei maw, kei lam pan maw. Zu ne nek khat bel a tawpna pen ah a nek cilin ah zu duh le lawm teng tawh piau nuam hi kha vak in maw. Zu nek kei bang kei background len kei takteh zu ne nek khat bel amau lungsim tak a bel mi lakah thawl a kisa vet lo. Zu nek cih pen mi lakah zong amau le amau zong vang nei a kisa vet lo khat hi inah zu ne ne te inah itna mahmah nakpi tak lunggulh sa ing mate. Inah hih zu ne nawn kei ni cih ziau amau thu a kikhawl zo hi nawn peuhmah lo. Zu ne ne te zu suai cihte pawl bang bel bai a amau le amau hanciam thei lo ra kolawk dan khat a awk kei hi inah. A hiang lah zu ne ne te le min bangmah lah na mu lo si leh a hiang zu ne ne te pen a lungsim na niam mahmah leh itna a na lunggulh mahmah inah zu ne lote ban na it bawl ngaungau thei, i it bawl ngaungau thei. Zu a nek zenzen, zu a nam zenzen hang pampa hi lo a pongman sisa hi ngei na khat tawh i sisa pen it bawl pen lunggulh mahmah uh hi cinah. Zu ne lote i sisa ding inah zu ne ten tua dan lunggulh maw. Tua dan khat ka lungsim sungah hong suak dan gen veng, nang i dotna tawh kituak den long thei keng in maw. Zu ne ne khat in bel a lungsim niam mahmah. Zu ne lo khat i itna le makai madaw khat i itna pen lunggulh mahmah uh hi cinah ken tua dan in phawk peuh mai ngei maw. Kei a tuih cung hi a gen ni ci leng pen zu ne ne te inah dena ka gen mah hoih lo hi cih kithei tangpi mah a ne a kol awk cip hi mawk inah tuate sungah zu na nek ngeingei leh ai kile na nek lai leh ai kile na vak ngeingei leh cih dan nama thukham le thukhun dan khat hi a bel zu bel a kingawl zo vet dih kei. Zu i dinmun ban a kitaisan zo dih kei maw. Dena i gen mah banah aw ei hih bangah i zu ne tangpi mah pen ong it dang om kei, Pasian ong it hi. Pasian inah hih bangpi mah a zu kam nam mah zu ne ne mah ong it hi ven cih dan khat ah Pasian thu tawh aw nem khat thukhun dan khat hi kei hen la, sikan dan khat hi kei hen la maw, aw nem khat tawh Pasian i cipi mah ong it hi ciah biakinn tun zo tantan, biakinn ong tung nuam tantan leh tua pen kumcing zu ne khat i lungtang a kikhel ding pen biakinn le Pasian itna bek inah tua zu ne na thong pan suakta zo bek ding hi ci kei bang ka muhna khat hi ei maw. Thukhun ci leng lah kumcinga thu, kumcinga zu ne hi mawk in maw. A nan uk ni ci leng lah, a cian tawh uk ni ci leng lah, kumcinga zu ne hi maw na lau vet lo hi mawk ei maw. Tua ciah hih zu nekna kol lian le zu nekna thong lian pan ong suahtat khiat nading pen hih cipi mah Pasian ong it hi ciah biakinn i tut zawh Pasian thu i gen theih ding ni lan zonga tua dan khat tawh Pasian thu gen ding i hih kei leh kumcing zu ne khat tangval tingteng khut kim tingteng khe kim tingteng zu ne nete i suahtat khiat ding pen Pasian thu le itna lo ngal ah suahtatna omsa lo hi ngei kei bang maw. Kei nuntakna khat uh ka kiat kik te maw. Kei hih dan bel cih takin ah thupi peuhmah in hong dot dan maw, bang hiam cih leh pawlpi cih nangawn zong a thukhun masak om in ah, ahih kei leh a hotkhiatna, a hehpihna, Ai kei a thun teng mah bulphuh cih dan khat tawh a pualam diktat nading tawh a kikalsuansuan zong om ci mai ni maw. Hi na kei i muhna lian banga pen aw bangbang ai zong na zukhampi mah, zukhampi mah, kham theih guih theih khoihpi mah biakinn hong pai tantan ding a, tua biakinn hong pai tantante mah zong biakpiakna sungah kidiahpih dingin ah i biakna sungah makai madawk zaw deuhte mah tua bangah hong pai tantante pawl deihtak mah thu ngetsakin biakinn mah hong tung zo henla biakinn sung pan Pasian Jesu Khrist itna mah za henla ei makai madawkte pawlpi itna zong ngah leh pen zune khat i nuntakna pen suahtakna om zaw hi ci kai ve maw. Gentehna na zunepi na hong pai kei vo ci mawk hi leng pen a tawpna a zuan nam lai teng biakinn hong tung zo lo ding mawk ai ve maw. Tua ciah kei mimal khat i muhna lian bang, kei mimal muhna lian bang pen a zukhampi zong pai lel hen biakpiakna sungah. Ahi hang tua zukhampi mel tua biakinn khawng kuata khawng amah mah lut den kei leh bel hoih zaw ding bang hang hiam cih leh i biakinn van a na mang kha dei cih khawng tampi tam e. Zune ci pen sen niam mahmah i music na gu kha leh cih thei ta ai ve maw. Tua cianga biakpiakna lianah bel kei bang bel tua zukhamte mah zong biakpiakna sungah hong pai lel leh Pasian mu baih zaw ding hi a ci hi ngei maw. Tua lo bel dena i gen sa mana biakpiakna lo hun hong paipai mawk lo bel kiseihciah lo ding dan hi mawk ai ve maw. Zunek pen min kei zong ka nek lai ka theih hong kineu mu mah, kiniam mu mah tua pang pai e na van uh mang kha dei. Ai kei i nungsa van mang le pen tua pang pai mah hi ven maw tua ci hi mawk in maw. Zune i nuntakna pen min hong niam muh mahmah mawk aih takte biakpiakna laitaka hong pai zawh nang hanciam tua sungah Jesu itna le zu a nepi biam biakinn hong mai ngala kikhop hong lut tangtang hong kikhop tangtang theih ding pen kei mimal pan thupi a sang hi a thei ngei maw. Ai ve, ai ve. Lungdam e. Hi ven kei ka neu lawm, ka lawm ka gual USA kong tun takte bang ka neu lawm hun khat mah zong nuam ina Pasian nasem ding kilamen het lo khat hi mawk mai ve. Ina biakinn kim a zong tetti pang ina kei pen ci mai nin a Jesu kigen lo bangkua sung pana khang hi a hi na. Kuan zong pastor sem hi cing kilamet lohna tua bang ka bangkua sung pen ci mai nin a ka gen zel mah hi na. A pawlpi gen sia nuam nam hi keng in maw, Laipian pana ko pen a khang hi a kai ciang uh a. Laipian ina dena kong kimeisem a ka pa pen amau unau pasal guk le numei li a dam sinsente sungah ka pa upa pen hi na. Lawmzu lawm a zong ina kine hi zihziah den kei cianga kei ka zu nek kipat pen tan 4 tan 5 khawng ka pate zu peng kong tep a, tan 4 tan 5 khawng pate zu hai cian khawng sian a sang a pai hi na. Tan 4 tan 5 khawng zu khawng kinam vitvit kei in. Tua dan khat a tan 4 tan 5 zu nek a kipan to te ta ci ni. Tua zu nek a kipan ta ci tan 5 tan 6 tun takte khua sunga mi piat i sak teng khawng tua kithuah to ina. Tua ciat 8 tan 9 tan 10 khawng kah tun zu nek kawmkawm a sang fawm ah silh sitset a Tedim thong sung bang a tan a na to litlet thei hi na. Tua banga zu ne nu le pa lungkhamsak zu mah a na ne kei bang zu suai lu kisa a ding didek ta kai ve. Tua le 1999 kum takte ko Tuithang ah Lainatna Ministry te na kum khat a khat vei camp le crusade a neih den khat om ina. Tua lai ah camp hong tung ding hi ta. Tua laitaka ka gen zel ka lungdamna mahmah khat maw. Tu laitak USA om ahi ka pa Gin Suan Gin, ka pa No i zi ka Nu Huai le ka pa Note pen amau Kawl ah teng ina. Kawl ah teng hi na. A tua camp kibawl zong amau thei khol lo dan hi tua kai ve. Tuithang ciah ding bekbek a lungsim ah om tinten a ka Nu Huai bang sum le pai zong ka nei kei ci. Ai ama lam pan zuak theih ding thei hong zuak ina inn lam hong ciah vingveng dan ahi ve. Hong ciah cianga hong tun ni a zin cianga camp kilut ding ta, khuang vak cianga camp lut dingte camp kilut thei ta hi, minsen kipia ta hong cin a zingsang kitangko kei ta. A kitangko takte ka Nu Huai zong om thei vet lo kei a lum lai hong phong ahi ve. Hong phot cianga bangbang zong Thapau camp va lut mai in Pasian thu va za limlim in hih bang na camp kibawl ci pen ei a ding hamphatna hi ci hong zawnzawn hong zawnzawn hong zawnzawn aih tak ciang Pasian in hong zawn hi ta lo diam maw. Hong zawnzawn teh va zui. Va zui khan a camp va kah kha ci ziau ni a tom ina. Camp kah ni thum ni li tentan kah kibang. Nitak thum biakpiakna lui kibang to ke. A ni lina lian pan leuleu takte ka counsellor kilaih ina. Tu laitakin a hong nusia kin ven sia, i siapa Taulengpa, Sia Nang Do Kap, Sia Kap a cih tawh ko khan khat ang kituam khum ina. Tua pa kam le muk zanga Topan Kha Siangtho hong lawng ina Jesu pen Gumpa Tanpa Topan sang lian ka nuntakna ang kilumlet vingveng ina. Hong kilumlet vingveng tak cianga, Tuithang a ka let thauh siapa, Sia Tho, Sia Do, Sia Thang Khan Do na, Tha Pau te piangthak ai le, follow up kin gospel paipih ning ong ci maw. Tua cia ka gospel pai kal uh ka pawlpi kem uh hi Sia Am, Reverend Thuam Go Am ina, ka sang kah nading na sizen kholsak kei maw. Na sizen kholsak ina, tua cianga gospel ka tun Tha Pau nang sang kah ding cina. Koi a kah ding ciang ken thei tua no full a kah ding hi pa. Full a va kah kha. Full a ka kah tak cianga, a sau lu de ka gen zum lel diam. Full a ka kah tak cianga zong piangthak pek tak ciang nuam lua lop lua. Praise and worship sung kha kap kap kei, Topa Jesu nang kei hong it maw, kei it tak hong sa lai maw nang ci ki-ap tua leng ka khitui luang kap kap hi mai maw. Ai hang piangthak cil ka cia yen cet picing vet lo ci ni. Picing vet lo i tak cianga, a nop bel nop sa lua Lai Siangtho sim no an ngawl kei a lai. A sawng a Lai Siangtho ka nitak an nek nangawn mangngilh a Lai Siangtho sim vingveng thei zel kai ve tua pen. A sawng bangah Lai Siangtho ka sim vet teh ka lawmte banah ka meh khuai tan duh ai cianga Tha Pau tha mem za daw luang ci pahpah a hang pen. Ka meh te ka meh khuai tan kan khuai tan a duh mana maw. Ka lawmten a tua dan dong zel kei ka gen nopna piat Lai Siangtho sim ne an zong ne lo lo zan hak pai suk Lai Siangtho sim nuam sa lua maw. Ai hang ka gen ma pianthak cil i cia picinna nei vet lo. A sawngah, sia Full Gospel ah ka kah sunah a sawngah bang ben picinna bangmah kinei lo i te piangthak cil cia a sawngah bang mi nih vua kha em liang em maw. Tua hi menah ka pianthak ma inah Pasian nasem ding kilamet lo zong thu khat lai tabau ah ciah lel ci mai ni maw. Lai Siangtho sang kah laitak nangawn pen a sawngah mi nih si luang liang va vua kha kai ve leh. Hi na. Pasian hong tel ai men hong kihawlkhia lo sam. A tatang kihawlkhia ding thu ai ven kihawlkhia lo. Tua man tak cianga, Full Gospel ah kah man. Tua ka man tak cia Sia Mung Tawng in ama kiangah Myanmar pi a nen e un gili a tenah Kawlgam bup vak kawn sia dia mi nga a zat te lak kei zong kum khat hong zang. Tua khit tak cianga, BTh sang kah, mate BTh sang, BTh, sorry, hi lo. Sia Mung Tawng sang ka man takte, Sia Mung Tawng in a pha a na ta tana piu diang sam. A yang ken bel u lua aw ci a yang. Ka inn lak pano ahi Doctor Khuathang Philippine a Doctor man ahi Sia Luan Hian Khuathang pen ka inn lak pano hi na tua in a. Tha Pau, Lai Siangtho sang kah lai un naupang nono Pasian nasem in kiap nai kei phot un ci-in a hong phal loh tak cianga BTh sang kah in a. BTh sang kah ka hang picinna ci le sa tawh kinei zo nai lo. Diploma kum khat ka kah a mi nih ka vua pen BTh sang ka kah mi khat vua kha lai e maw. Khut tum mel theng zo vet lo hi mai lo dia maw. Kei bek ka neu khiuh khiuh hanga pen a ka sa tama khat zong in a. Khalati khawng zong thei laklawh sin laklawh dan khat khawng om kaih tak cia zong lau zong nei tum khol lo e maw. Kilai khawng mang nuam a sa mahmah an dia. A man lang saisai mahmah kai. A nui siusiu kin mi pang khawng nih khawng a tum phei man pawl in maw. Ina, BTh sang kana mi khat bek vua khat a khat Pasian in hong puak puang zunzun toto hi lo dia maw. Tua tak cianga Sia Mung Tawng kiangah vak kawn sia kum khat sem. Tua tak cianga Tuithang ah, hun bit Pasian in sem 2007 lut ina. Tu laitak tua ka sepna dena kong genna riamat nit ah pawlpi kem dinga local pawlpi ten pawlpi kem ding samin maw. Tua lai ka tun zawh kum kua a pih khin hi na. Tun ka Pasian nasep zawh a chengpi a muh rawhsak a chengpi full time minister ka sep pen kum 17 sung bang hi ta e maw. Pasian in a hih banga zu nepi mah ama nasem ding deih. Pasian a hih zu nepi mah zong a tel mite tel picin pah lo hang a tel mite pen a picin dong mah zun cihtak zun le puah cihtak a puah ahi lam. Kei tawh nakpi tak tel cihtak tel ka hih mana tuni na ka Pasian nasep zia zong gen nuam ing. Pasian mite zong hih bang kua sung pan, Pasian na hih pan sem ni ci hong kilamet lo Lai Siangtho sang ka zong kilamet vet lo a Topan thupha hong pia na 2007 na, Tuithang ka pawlpi uh ah hun bit lutin 2009 ina, MC a chengpi a muh rawsang kat pia ngaina. Tua takte 2013 ina, a muh rawsang Lai Siangtho a muh rawsang sia khat ngah to in tua takte 2017 takte, Teikha Rawi ah, ordination Reverend maw 2017 in ngah ina. Hihte ka ngah takte ka kiletsakna le ngah ing cih cuan a lam hi kei zaw na. Mite hong lamet loh mipa khat in Pasian a teel nak le a teel hi mawk ahih manin ah cing lopi mah a cin lohna munah Pasian kep cihtak hong kem ahih manin ah tunin kei Pasian nasepna zu nene khat pan ah zu nene na pan Pasian nasepna zu nene khat pan pastor khat ka hih tohna teng tua teng lungdam lua kawm le mataw kicing zaw deuh dan a hong gen a kinei hi ngei mate Pasian pen hoih lua ahih manin ah ama nasem hoih mahmah khat hong suahta hi ci-in ah, tua zong, mipite a tha pia kawmkawm hi ni ngei lem mate. Aw, hi tham e, hi tham e, mi ih takte i pianpih lungtang khat le i gamtatnate khong bel. a hun a hun hong suak mai ci ni maw. Ina tua ci mah Lai Siangtho sangkahte khawng zong a tua ci thei lo kisa a kihawl khiakhia tampi tak omte lak kei bang Pasian in ka gen ngaungau mah Pasian in a teel cihtang teel hi ding. Kei pen Topan a maisak cihtang maisak ama nasem hoih ka suah donga hong zunzun hong puahpuah hi a ci ngiat e maw. Tua hi mana Pasian nasemte nangawn zong khuttum mah a nei e maw. Ci le sa mah a nei ai me. Ei bang zong tun zong tu laitak pawlpi sung khawngah Pasian in kem mai kei tak a ci le sa thuna bel a zu khawng zong uihsak kei cih mah hi tuan lo. Tua takte mi tawh kilai ding a lau kei hi tuan lo ve maw. Meeting bang lem kei upa khawng tawh kilai ding a kingap mahmah lai hi mi thong e maw. Ka cihnopna a ci le sa thu tawh zute a duh nawn lo a, mi tawh kilai a ngap nawn lo mah Pasian nasem cih bang om zenzen lo e mate. Ina Pasian a dinna i sep zawh lai i hat lai mah a, a kuamah kihta lo lai mah Pasian na i sep pen, Pasian na i sep pen mihing hihna tawh i sep pen a yang Pasian ina ama i kepna tawh nisialna i nuntakna makaih mana a pastor-te nangawn zong maw a lungduai lopi mah kilungduaisak kei kai a thuak pi a thuak a deihtak mah kikem a ki-ip kei mah Pasian na kisem tek hi a ci le sa lungsimte mang peuhmah lo hi cina kei bang ka nuntakna thu tawh kizui ina tuate a gen nuam kai ve le maw. Ai ve maw hih thupi mah ei. Dawi hawlkhiat i cih pen a dawi i cihte zong maw bangmah a hih thei het lo cih bang hi zenzen peuhmah lo. A dawi lakah zong a gilo, a gilo, a meidawi, a dawi lungsim sau ngiat cih khawng a na om tuak hi mawk ei dawi i cihte zong maw. Ina tua tawh kisaina Sia Mung Tawng ina ka gen mahmah ka gen mel ka siapa ka cih ngiat ina ka siapa ina Myanmar pian in ei uan gil e ten Kawlgam bupvak kawnsia hong zat sunga ko Mandalay ah tung zin tung ina Mandalay ah Full Gospel Mission Center tung ina tua pen bangbang a zong tuni pen ki-ap nina niang wa baya Niang U, Pagan Niang U ah maw, Pagan Niang U ah phungzi huangte bangbang ai zong va hawh ni la va siansuah kha gam sunga di va siansuah ni cina tua niang tua lai ah Pagan Niang U ah amau i biakna huang sung va hawh ina ka phoih ua va hawh ina ka hawh ua, ka hawh ciang ua pen tua Pagan Niang U dawi khauh pai mahmah khat in ka ciah ciang zui ci mawk e maw. Hong zui ciang ka zin tunna ua nungak khat zong a na zin tung hi na. Zan cianga hun ka bawl ua tua nung hai mawk e. Hong hai tak cianga ka vekpi ua tua lai-a Pasian nasem mi hon khat le ko phoih teng tawh sian suahsuah, sian suahsuah kei kai ve ua. Tua lai-ah sian suah kei sia, tu laitak dong Yuzana pastor sem Sia Thangpu te nupa tawh zong hi na. Sian suah kei, sian suahsuah, sian suah, sian suah zo lo ka lawmte a banbana kithawi kipan sian suah, sian suah kei. Tua le ka lawmte na sian suah sungah tua dawi lut ha. Mino pio de phia sura nga le ti ba, nga le ma ciau bu. Mino pio de phaya takin nga le ti de nga ma ciau bu ci kei lau vet lo hi ta. Tua ci ko a dang teng kam tua ma pau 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 khat khat a kilaih kai cianga a tawpna kei ka sin hong so kei e hei nang dawi khat in dawi lut tua bang kam pau thei maw ci ka lawmte a banbana sian suah. Ka siamah ten sian suah. Tua tate ka phuah ua ka lawmpa bang pen a pasal a zaidam mahmah khat lungsim a ol mahmah khat thudik mahmah thunem mahmah khat Kawlte pala a nu nian ting mui deh a tita khat tawh a kidim khat hi amang kipan. Tua le bang kipat hiam, bang ci kipan hiam ci leh Lai Siangtho hong sim. Tua khan in dawi lut nu kiang na thong no, ciansa phat mi no, phaya ta gu si de no, di ciansa ta gu si de no. Zin Lai Siangtho a sim pen tua nun sak pi go pen ya no, mi no ciansa phat a nga ma ciau bu. Ciansa cu nga le ti ba de ci kei lau vet lo e tua dawi lut nu maw. Tua ciang ka sung pana kei pen kha lam panga le ka sung pan khat ka sin so sang thuak peuhmah ve. Nang dawi aw ken hawl lah ding maw cina. Ka lawmpan tua banga a cinsa nan ciansa phat mi no na thong no ta gu si de no a ci pen tua dawi lut nu ko kei awng kei hi ta maw. Hi maw ci tua ciang kei kipan ta. Kei zong kawk pah. Hui ngian su nat suri di kau mah le ne mi ba mah masai bu no. Di kau mah le thek ani khu thuat mala ma thuat bu la. Cina ken a sam teng nuai a pang khong beng gawp nang dawi lian tak. Kei Pasian vangliatna tawh nungta lo ka hiam, a lau ding sa niam, na tai diam, na tai kei diam, ci a mi khong lok gawp, a sam khong kang gawp, sam khong a sat gawp in a pang khong beng gawp e. Deihtaka sia kei bang ka heh suak lo, nang dawi ci zeng hawlkhia zo lo ding le Pasian na sem ding ka hiam. Ko Pasian vangliatna tawh kidim teng dawi aw, tai hian. Hong lau lo hi, hong dong kha ken, hong do kha ken, tu man tai hian, hih nu sungah om nawn ken, nang tawh bang kisai na hiam. Pasian tanu cia, deihtaka, tua dawi se gawp a, a sam khong bal man gawp a, lok gawp a, pang khong ka bet gawp le. Tua nunah, deihtaka kipek inah, tua le tua, hong ihmu e maw. Hong ihmu inah, hong khan lawh cianga hong pilvang hi mai. Inah, okay, bang ci ka hia ci hi mawk e maw. Ka gennopna tua banga ka hawlna, kei mahmah sinso kei a, Pasian vangliatna tawh ko nungta hi ung cia, tua dawite pen kihta vet lo a, i va setsan tak ciang a na naupat hi mawk ahi ve maw. Tua hi ciangah, aw, dawi hawlkhiatna kamnem a hawl zong om kha sam mah inteh. Tua lian munah ka hawl khat bang bel, kei, ka lau vet lo hi, ka lau vet kei, Pasian tapa hi cih. Awng kei, kuk kei, ka pang bet gawp pen tua khanin a lau mahmah danin tuat veng aw mate. Tua kei siansuah khit takte hong ihmu inah, hong khang lo inah, a khan loh takte a dam hi mawk e maw. Tua hi ciah, aw, dawite zong kihtat khat. Hih dawi inah hih dan kihta, hih dawi inah hih kihta cih khat om inteh a ci lian kai ve mate. A hiang, dawi cih leuleu kei mah a lau vet lo e. Kei mah ka Pasian nasep zawh zong, tunte tingpang ka Pasian nasep zawh zong pen khatvei bang, bum le ai khong tawh kichengcheuh e maw. Kei lau lo, kei lau lo. Pasian inah nat ding, sih ding ama khut sung om hi cinah. Kei bel lau vet lo, ka zite kiang gengen. Kei bel dawi khong ka kihta keng, ai khong kihta lo hi. Pasian nasem tua bang kihta mawkmawk dingte hi lo hi cinah. Kei bel ka zite kiang, ka tate khong gen e, ka pawlpi khong ka gen e maw, dawite khong ei kihta ding nam hi lo hi cinah. Kei bang a pulak khia sensen ah. Khatvei bang ka naupangte khat tung pen uh sian suahsuah, sian suahsuah, sian suahsuah inah, a ci khong dam lo kei. Ken bel, min bel maw, hong kibum ai tam hong, a ci khong om mah e maw. Bum le bum ken tua kammal teng pulak ken, ken tua bumte khong kihta keng, tua bum pen ken hawlkhia thei ing, ken hawlkhia zo ing, kei tua bum tua vangliatna nei hi ci pah leuleu linah. Ka tanu a tum pen cina nu bang pen deihtaka siansuah, deihtaka hawlkhia. Ka hawlkhiat uh zawh, ka siansuahsuah leh dai hong leng inah manthem hong leng khia mawk e maw. Khat. Tua takte a nih, a numei a, a u bel nu dong pen kha 3 a phak lai-a, ei i nu i paten khangluiten ah zawng in hong nohsak, sikha in hong lawnsak cih khat om inah. A kha 3 phak lai kap, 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 kap sih kah kei ai ve. Tuithang ka om lai kap hinah, tua pen siansuah le hong Tuithang nupite, siansuah le hoih zel, hong suak zel ai ve. Tua pen ciau ka tun ciang uh a zong hong suak e maw. Hong suah cianga ken ka lawmnu kiangah ci kai ve. Bangbang hi, hih khanin hong khoihsak kik nuam hin ci. Khanin hong khoihsak, hong khoihsak cihte zong ka mah hong pulak ding, kei siansuah ko le siansuah ding ci thu ngen. Thu ka nget vua le ka nupa uh a, hih, siansuahna nei ding. Zan thapai mitsi vet lo kha galdo ding cih kei man hopihna ngah ngiat e maw. Zan thapai ihmu vet lo a kha galdo. Min bang mu le bang cik lau ai mu, ha tak bang liang ding ka lawmnun meimutna le meiteh khat a tawi ve. Ken palai a le temtawng khat tawi tua siansuah dawi teng lau ding sa nei nuam hong kithawi kei dih un. Lau vet kei ung cia deihtaka kha galdona nia. Zan thapai kha galdo. Ka vengte pawlpi upate khat pen tua bang lunghimawh kei, hong pai phei inah hong phong kei. Ko pen mi honkhuan ngah lo, mi tawh kihokhuan ngah lo, mi tawh kiho leng tua zan thapai mitsi lo a kha galdona pen feel cing thei lo ding suak dingte cin kua kuang pan kidawng thei lo hi mai. Inn kikalh kupan zan thapai tua khuavak kipaih detak kha gal ka do le ka tanu tua kipan maw. Zan kah mang kah, tua bang kah gawpna ci om nawn lo mawk ai ve. Tua ciang leitung hi dawite nang khoih lo ding hi. Leitung hi khanin ten khoih lo ding hi. Tua khanin tawh gualzawhna pen zang ngam a, zan hak det ci leng hak ngam a, zan hak hun ci leng tua Pasian awging i zak nak le en leitung dawite i kihta di zenzen lo hi. Dawi hawl lah ci mah om lo ding hi cinah kei ngaihsutna le kei upna lian e maw. Tua khat ka lungsim sung nungta mahmah khat tua hong hawmsawn hi mah na ngei lungdam ei maw. Hi mah ei tua ka lunggulh penpen mah hi mah tua kei zong bang hiam cileh kham theih guih theih mah a khoih mah pana Pasian in hong lawng ahi mah bangin ah tunin ka nuntakna teti kong pan kawmkawm a hi thu pen thupi ka sak mahmah hi. Bangbang a zong USA ah gam nuam hi i ci hangin nang kei i hoih kei leh, ka hoih kei leh gami nopna kikhanza thei lo ding ahih manin, hih lai pan naute, ute, zune, khamtheih guihtheih khoih khempeuh thang pia nuam ing. Hih khamtheih guihtheih i cih pen a taktak tui luang lai a kidim hi het lo ahih manin ah, sum le pai tawh kilei tangtang ahih manin, zu le sa khamtheih guihtheih na khoih laitak na sum zat kicing ngei lo ding. Khamtheih guihtheih na khoih laiteng mi in ah mihing dinmun ah hong koih zo taktak lo ding, hong neu muh ding. Gentehna in, ဆေးလိပ်မသောက်တဲ့နေရာ, no smoking area cih khong om ahih takteh zatepte kilet khan lo. Leitung nangawn a kilet khan lo, khamtheih guihtheihte pen a kilet khan lohna gam hi mawk in ah, tua ahih manin ah khamtheih guihtheih khoihte lah a den a i gen amau thu a suakta thei lo ahih manin, tuni in ah hih vai pen gen nuam mahmah ing. USA ah na om zenzen hangin ah khamtheih guihtheih na khoih laiteng na bangkua sungah nopna om ngei lo ding. Zi le pasal kikal ah nopna om ngei lo ding. Pawlpi le siate kikal ah, pawlpi le nang kikal ah, siate le nang kikal ah nopna om ngei lo ding ahih man hih pen, bangbang ahi zong ei khamtheih guihtheih khoihna pan i suahtak theih nadingin ah bangbang ahi zong Pasian mah nai tentan ni. I Pasian in ah i mawh i khialhna khempeuh amah tawh kimuhcil nang letkhan Pasian hi. Tua ahih manin ah hih Pasian i letkhanna sungah, gupkhiatna sungah, pianthakna sungah nuam a sa ngiat dingin ah khamtheih guihtheih khoih lai u le naute thang pia nuam ing. Khamtheih guihtheih na khoih laiteng mihing mun ah zong kikoih lo ding a, mihing i khantohna lampi tungah zong kidingsak kha lo ding ahih manin, khamtheih guihtheih nusia nuamin na om a leh biakinn mah zuanin pastor pa hopih in, na pawlpi makaite hopih in, thu ngetsak in, ahih kei leh kei hong zinpih ding, ahih kei leh kei counseling pia inla, nang tawh kha khat mun khat giak khawm ni cih zah ding in na pastor te na zawn lel un, na pawlpi siate na zawn lel un. Pawlpi siate zong a tuate mah it pen vei pen mah zong ahih manin, tunin khamtheih guihtheih na khoih laite na lung zong nuam ngei lo ding a, mi in zong mi dinmun koih ngei lo ding a, nang zong na bangkua sungah nang tungtawnin, bangkua sungah, kitot kisel tampi tak piang den ding ahih manin ah tua dinmun ah lungkia het lo in Pasian mah na zuan tentan leteh ci-in ah ken thang pia nuam ing. Khamtheih guihtheih cih tu laitak hih America bang sensan tuak hi. Ka zak tak ciang, a gimnam vet lo khawng a khamtheih luvaih theihna zong om hi kici hi. Mate, hih khamtheih guihtheihte en i selbawl bawl hangin ah, i selbawl pen mite muhna bekin Pasian mah kiselbawl thei lo a, i selbawl theih pen mite muhna bekin ah, tua khamtheih guihtheih khoihna tang i bangkua sung meh lim pen, an lim pen ding mah kine lo liang a nang khamtheih guihtheih a khoih na hih manin, khamtheih khoihtheih ka naute aw, ka ute aw, hong gen nuam ing. Na suahtak nop leh na pastor pa tawh kizawn in, zan khat giak khawmin, kha khat giak khawmin counseling kipiakpih lel in, tua lo na pianthak kei leh America a nop zenzen hang, tua khamtheih guihtheihte zong nuam taka kikoihna cih bang om zenzen lo ahih manin, a hun lapin na kikhel theih nangin ah Pasian zuan in ci-in ah ken hih mun panin ah u le naute, khamtheih guihtheih kol pan a awk lai u le nau khempeuhte pan thang pia, thang pia le i paizia ding le i suahtakzia ding hong gen ni ngei le, i deihdan a kimiam thei kha ngei maw, tua dan khat in gen nuam ngei, ka lungsim zong phul khat in ah maw.